Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv Tub Lim rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum rooj huab rooj cua no. Kuv vam thiab cia siab hais tias tau ob peb hnub dhau los no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus nej sawv daws tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd hnub no yog hnub tim 20 lub 10 hli ntuj 2020 no kuv kuj npaj tau ntsis xov xwm yuav qhib coj los tham qhia rau nej sawv daws nrog kuv mloog nyob saum rooj huab rooj cua no. Tsab xov xwm ntawm no yog hais nyob rau tawm ntawm lub Mws Nas Mob lub xeev Ub Doos Xais tawm tuaj hais tias hnub tim 17 lub 10 ntuj 2020 no, xab phas mej nyis nyob ntawm lub Mws Nas Mob nrog rau cov tub ceev xwm nyob hauv nroog Ub Doos Xais nws kuj tau sawv kev mus ntsib koom xoom Suav nyob rau teb chaws Suav hais tias kom pab tshawb fawb nrhiav peb cov ntxhais Hmoob uas tau raug cov Hmoob Suav nyiag thiab dag coj mus yuav txiv nyob rau teb chaws Suav tau 400 xyoo 2004 txog 2008 tag nrho nyob rau lub Mws Nas Mob ho yog muaj 30 leej. Txij li xyoo 2004 2008 ntawd los txog 2008 ntawd peb cov ntxhais Hmoob uas raug dag ntawd yog hnub nyoog 15 xyoo txog 18 xyoo xwb. Tau raug dag cov Hmoob Suav dag mus yuav txiv nyob rau teb chaws Suav ntawd ces cia li ploj tsis hnov moo li lawm. Los txog xyoo 2020 no los kuj tseem tsis hnov moo, kuj tsis paub tias cov ntxhais ntawd mus nyob rau qhov twg, mus yuav txiv qhov twg, ciaj lossis tuag lossis dua qhov twg li lawm, ntsiag to tsis hnov moo li lawm. Yog li ntawd, xab phas mej nyis nyob rau ntawm lub Mws Nas Mob nrog rau cov tub ceev xwm nyob rau hauv xeev Ub Doos Xais kuj tau sawv kev mus ntsib xab phas thuj koom xoom nyob rau teb chaws Suav kom pab tshawb fawb nrhiav peb cov ntxhais Hmoob uas tau ploj no. Yog li ntawd nyob rau koom xoom kuj tau teb cov xab phas mej nyis nyob rau ntawm lub Mws Nas Mob nrog rau cov tub ceev xwm hais tias txij li xyoo 2019 tas los no xwb, cov ntxhais Hmoob uas lawv tau pab dim ntawm txoj kev tuag, txoj kev tsim txom, txoj kev quab yuam uas raug mus dag nyob rau teb chaws Suav ntawd, tag nrho peb cov ntxhais Hmoob xwb muaj tag nrho yog 4000 tawm leej uas lawv tau pab rov qab los nyob rau teb chaws Nplog no lawm. Xws li cov ntxhais Hmoob ntawd muaj ntau tus uas yeej tsis feeb meej thiab yeej tsis paub tom tej tom qab li lawm, zoo ib yam tus neeg quav yeeb quav tshuaj li lawm xwb. Yog li ntawd cov niam txiv pej xeem uas nyob rau ntawm lub Mws Nas Mob ntawd lawv kuj tau nqua hu kom cov xab phas mej nyis thiab cov tub ceev xwm lub nroog Ub Doos Xais no kuj tau mus noog koom xoom teb chaws Suav, tiam sis koom xoom teb chaws Suav kuj teb li ntawd rau cov uas xab phas mej nyis thiab cov tub ceev xwm nyob ntawm lub xeev Ub Doos Xais, thiab lawv kuj teb hais tias lawv mam li phaj nyab nyas nrhiav saib puas tau peb cov ntxhais Hmoob uas ploj ntawd lawm. Yog li ntawd tsoom uas niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau ntawm lub Mws Nas Mob ntawd kuj tau hais rau xab phas mej nyis thiab cov tub ceev xwm nyob hauv lub nroog Ub Doos Xais ntawd hais tias txij li xyoo 2004 uas cov ntxhais ntawd tau raug cov Hmoob Suav dag mus yuav los txog xyoo 2020 no, yeej tsis hnov ib tug xov li thiab tsis paub tias lawv mus yuav txiv lossis lawv mus uas raug tua tuag tas lossis yog ua cas tas li lawm, yeej tsis pom li lawm thiab tsis hnov ib rab xov rov qab los li lawm. Yog li ntawd qhov xov xwm uas hnub no kuv muab coj los tshaj tawm peb mloog no, cov tub ceev xwm thiab koom haum xab phas mej nyis nyob rau lub Mws Nas Mob lawv kuj tau mus noog teb chaws Suav, ces saib yav tom ntej no teb chaws Suav kuj yuav teb tau li cas thiab nrhiav tau peb cov ntxhais Hmoob nyob ntawm lub Mws Nas Mob uas ploj 30 leej no, saib puas yuav muaj xov xwm qhia li cas rau peb yav tom ntej. Yog li ntawd nyob rau hnub tim 17 lub 10 hli ntuj 2020 no xov xwm tau tshaj tawm nyob rau lub Mws Npees xeev Ub Doos Xais tuaj hais tias peb muaj ib tug kwv tij Hmoob tsis paub tias lawv kuj tsis qhia npe qhia xeem thiab qhia lub zos uas nws nyob, tiam sis lawv tias yog ib tug kwv tij Hmoob uas nws tau mus ntawm qhov chaw ua kub ntawm lub Mws Npees ntawd, lub qhov chaw uas Suav ua kub ntawd ces nws kuj tau mus khaws cov pob zeb uas Suav tau muab khawb tawm ntawm txoj kev ntawd, ces kuj raug lub tuam txhab Suav ntawd kuj tau muab yawg tsim txom ntaus tuag lawm. Yog li ntawd tam sim no tub ceev xwm Nplog thiab nrog rau uas cov neeg uas tau pom qhov tshwm sim no lawv kuj coj tub ceev xwm mus tshawb fawb xyuas thiab mus noog qhov tseeb. Ces tsis paub hais tias cia seb yav tom ntej lawv kuj yuav noog tau qhov tseeb npaum li cas, tiam sis raws li cov neeg uas pom qhov uas muaj teeb meem tshwm sim no, lawv hais tias tus txiv neej no kuj tau mus yawm cov xub zeb ntawd xwb, tiam sis mas kuj raug lub tuam txhab no cov neeg Suav no tau muab ntaus tuag lawm. Yog li ntawd yog ib qho xov xwm uas tu siab tshaj plaws nyob rau uas hnub tim 17 peb tus txiv neej Hmoob lossis peb tus kwv tij Hmoob no kuj raug Suav muab ntaus tuag nyob rau ntawm lub qhov kws thaj chaw Suav ua kub ntawd. Yog li ntawd qhov xov xwm ntawm no kuv muab coj los rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no paub hais tias tam sim no peb Hmoob nyob rau lub xeev Ub Doos Xais tau ntsib teeb meem li no xwb. Kuv ho coj peb los mloog xov xwm hais txog dej nyab nyob rau tam sim no ntau ntau thaj chaw xws li teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Campuchia thiab teb chaws India tau raug dej nyab npaum li cas. Yog li ntawd xov xwm tau tshaj tawm hnub tim 18 lub 10 hli 2020 no hais tias txij thaum dej nyab teb chaws Nyab Laj los txog tam sim no ntawm lub xeev Vib thiab lub xeev uas Nram Naj ntawd tau raug dej nyab loj kawg nkaus li. Xws li tau raug dej nyab zaum no, hnub txij li hnub tim 16 ntawd xov xwm tau tshaj tawm tias cov uas tau tag neej txoj sia tag nrho lub sij hawm dej nyab no xwb yog muaj 55 leeg. Los txog nrho hnub tim 18 lub 10 hli 2020 no xwb, cov neeg tuag nce los mus ua 70 leej lawm. Yog li ntawd cov neeg uas tau raug dej nyab thiab tau raug av txhub tuag zaum no kuj nce siab kawg nkaus nyob rau teb chaws Nyab Laj ntawm ob lub xeev no. Thiab kuj xov xwm kuj tseem tau hais tias dej nyab loj kawg nkaus nyob rau ntawm ciam teb Laus Npaus npuas Nplog ntawd. Dej nyab ua rau tej niam txiv pej xeem tej vaj tej tsev raug dej tshoob mus lawm ntau kawg nkaus thiab. Tsis tas li ntawd tej kev los kuj tu tag, tej tsheb los kuj khiav tsis tau li lawm. Dhau ntawm lub teb chaws Nyab Laj xwb los rau peb teb chaws Nplog los kuj ib yam nkaus. Nyob rau yav qab teb ntawm lub xeev Xees Pus ntawd, tau ob peb hnub dhau los no xwb dej kuj nyab niam txiv pej xeem tej qoob tej loo uas tab tom yuav siav ntawd kuj raug dej nyab ua rau tej qoob tej loo ntawd tuaj kaus tag li lawm thiab. Tsis tas li ntawd xwb, ob peb hnub dhau los no xwb, los txog rau hnub tim 18 19 lub 10 2020 tam sim no xwb dej kuj tau nyab siab kawg nkaus li lawm. Cov tsev uas siab siab ntawd ces kuj tau nyab txij nkaus saum lub lam qha tsev lossis lub nraub qaum tsev lawm, ua rau cov niam txiv pej xeem ntawd kuj nce mus nyob saum qaum tsev, thiab muaj ntau ntau thaj chaw uas raug dej nyab, nyob thaj chaw qis uas raug dej nyab tag li lawm. Yog li ntawd, hais txog ntawm qhov uas tej vaj tej tsev puas mas nyob rau teb chaws Nplog no muaj ntau kawg nkaus li, tiam sis hais txog ntawm qhov tib neeg tuag mas kuj tsis paub tias puas muaj. Tiam sis tam sim no nyob rau teb chaws Campuchia, raws li xov xwm tau hais paub tias tam sim no dej nyab nyob rau ntawm Phab Num Pes teb chaws Campuchia ntawd loj kawg nkaus li. Dej nyab zaum no tau ua rau cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm teb chaws Campuchia ntawd xwb tau tag neej txoj sia 24 leeg lawm uas raug dej nyab tuag, thiab tsis tas ntawd dej tau nyab tej vaj tej tsev nrog rau tej tsheb uas khiav taug tej kev tsheb ntawd kuav lawm yam ntau kawg nkaus li. Muab ntsia raws li qhov puas nroog zaum no xwb mas yuav raug nqi ntau kawg nkaus li, thiab tsis tas li ntawd ua rau cov niam txiv pej xeem raug dej nyab zaum no ntsib teeb meem ntau kawg nkaus li. Tus nais nyuv ntawm lub teb chaws Campuchia ntawd xws li yawg Hun Sen ntawd kuj tau tawm mus pub zaub pub mov thiab kuj tawm mus saib cov niam txiv pej xeem uas raug dej nyab ntawd saib lawv puas ntsib teeb meem li cas. Yog li ntawd qhov xov xwm ntawm teb chaws Campuchia ntawd kuv muab coj los peb mloog no, kuv coj peb mloog xov xwm nyob rau teb chaws India. Raws li xov xwm hais paub hais tias nyob rau teb chaws India los kuj raug dej nyab yam hnyav kawg nkaus li. Taug tej kev tsheb uas tej tsheb nres pawg lug ntawd tej kev tsheb xwb los tsheb dej yeej kuav tej tsheb ntawd mus lawm tag nrho ib yam nkaus li thiab. Tsis tas li ntawd xwb, ntawm tej vaj tej tsev uas nyob qis los kuj raug dej muab kuav mus lawm tag nrho tib si thiab. Hais txog ntawm tus lej uas neeg tau tag sim neej nyob rau ob hnub peb hnub dhau los no uas dej nyab nyob rau teb chaws India xwb, tag nrho yog 100 leej cov tib neeg uas raug dej nyab uas tau tag neej txoj sia, thiab cov uas ploj lawm mas kuj tseem tsis tau qhia tus lej, tiam sis kuj hais tias ib txhia tau ploj mus lawm kuj tseem nrhiav kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd tam sim no nyob rau teb chaws India los kuj raug dej nyab yam loj kawg nkaus thiab. Es tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, hais txog dej nyab ntawm cov teb chaws uas raug ntsib teeb meem loj no, kuv muab coj los rau peb sawv daws mloog no xwb, kuv coj peb los mloog kev kub ntxhov tam sim nyob rau Thaib teb, nyob rau ntawm tuam ceeb nroog Koos Thej ntawd, hais tias tam sim no cov niam txiv pej xeem tau los mus tawm sib tawm tsam muab txoj kev ncaj ncees rau lub teb chaws Thaib ntawd zoo li cas lawm. Nyob rau tam sim no hnub tim 20 lub 10 hli 2020 no kuj tseem tau muaj txoj kev sib tawm tsam yam hnyav kawg nkaus li. Ntau ntau txoj kev loj, kev tsheb loj uas nyob rau hauv tuam ceeb nroog Npas Koj los sis yog Koos Thej ntawd kuj tau raug muab kaw tas li. Cov niam txiv pej xeem tau los sib tawm tsam ob peb hnub dhau tas los no hnyav kawg nkaus li. Raws li xov xwm tau hais paub hais tias cov tub ceev xwm thiab cov niam txiv pej xeem tau los sib tawm tsam zaum no, cov tub ceev xwm kuj tau siv cov dej uas muaj zog kawg nkaus coj los tov tseg cov tshuaj khe mis coj los mus txuag rau cov niam txiv pej xeem, ua rau cov niam txiv pej xeem tau ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam. Thiab tsis tas li ntawd xwb, cov tub ceev xwm kuj tau uas txhom tau muaj rau xya leej cov uas tawm tsam nrog tub ceev xwm thiab. Tsis tas li muaj txoj kev sib ntaus, txoj kev sib cav sib ceg ntau leej kawg nkaus li. Dhau los ntawm qhov kev sib tawm tsam xwb, cov niam txiv pej xeem sau tag nrho lub teb chaws Thaib tuaj mus sib tawm tsam zaum no yog tawm tsam uas ntiab tawm lawv tus lab thab npas nyob rau teb chaws Thaib hu Paj Nyuv ntag. Yog li ntawd tam sim no nyob rau Thaib teb yog ib qho xov xwm uas kub ntxhov kawg nkaus li lawm. Txog ntawm cov niam txiv pej xeem thiab cov tub ceev xwm uas tau los sib tawm tsam zaum no, Ho xov xwm txawm li ntawm yawg Pab Nyuv no kuj tau xaj cov tub ceev xwm thiab cov tub rog los mus tiv thaiv yam coob kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm tam sim no, thiab nws kuj hais tias nws tsis kam tawm ntawm nws txoj ua dej num uas ua lab thaj pas nyob rau lub sij hawm tam sim no li thiab. Yog li ntawd xov xwm nyob rau Thaib teb kub ntxhov kawg nkaus nyob rau lub caij lub nyoog tam sim no. Yog li ntawd hnub no kuv muab txoj kev kub ntxhov ntawm lub teb chaws Thaib thiab nrog rau cov xov xwm kub ntxhov nyob rau lub sij hawm tam sim no coj los peb sawv daws mloog li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws tseem yuav soj ntsuam thiab raws kuv yav tom ntej. Peb mam sib nrauj lwm zaus, sawv daws nyob zoo.